Ko hai ʻoku ke fakaheka ʻi he vaka ho fāmili? Ko hai ʻoku ke fakaheka ʻi he vaka siasi? Folofola, tohi ʻa Mātiu, vahe 8, veesi 23 ki he 27. ʻOku ou tui ko kimoutolu ʻoku mou meʻa mai ko ena, kau ʻilo folofola kotoa. Mou toki meʻa, ko hoʻomou taki ʻapi. Niuʻia ʻaki e folofola ko ia haʻo lao. Fai ʻaki ia haʻo lotu. Folofola hono ua, hā he tohi ʻa Luke, vahe 5, veesi 1 ki he 10. Te u kamata ko e vahe mei he tohi ʻa Luke, pea te u fakaʻosi mai ki he tohi ʻa Mātiu. Te talanoa mahino pē kiate kitautolu, talanoa ko ia fetaulaki ʻa Sīsū pea mo Pita. ʻAlu ʻa Pita, hono ongo tehina, nau ō ki he tahi fai ʻenau toutai. Pea kuo ʻalu e pō ʻaho, mo e ʻikai pē maʻu ha meʻa. Faingofua e kamata e folau, kae tō atu ki loto, nau faingataʻaʻia, ʻikai ke maʻu ha meʻa he kupenga. Nau foki mai, fai ʻa Pita hono fakamāʻopoʻopo e kupenga. Mo e luelue atu ʻa Sīsū he matātahi. Pea pehē ange ʻa Sīsū kia Pita, Pita, ʻai muʻa ke heka ki ho vaka. Talaange ʻe Pita, ʻio, heka mai. Heka Sīsū ki hono vaka. Talaange ʻe Sīsū, kiʻi tahatahaʻi atu e vaka ki he loto, ʻo tau mai mei ai. Pea taha atu e vaka ki loto, pea fai mai leva ʻene malanga ki he kakai. Lolotonga ʻene fai ʻene malanga, ne ʻafioʻi ʻa e faingataʻaʻia naʻe ʻi ai ʻa Pita. Naʻe fai feinga ke maʻu ha mataʻi ika mo ʻikai pē maʻu ha mataʻi ika ʻe taha. Pea ne pehē ange leva, Pita, tau heka muʻa he vaka pea tau ʻunu ki he loloto. Tau aʻu pē he loloto, tau hanga ʻo toʻo e kupenga ʻo lī ki he loto tahi he tafaʻaki toʻomataʻu ko ē vaka. Fakamolemole ʻoku ou maʻu ʻaki e lea mahino ke mahino ki he fānau. ʻO lī ki he loto tahi he tafaʻaki toʻomataʻu e vaka. Pea te ke ʻaʻau mei ai ha ika. Tali mālie naʻe fai ʻe Pita. Talaange ʻe Pita, ʻEiki, ʻalu e pō ʻaho. Mo ia pē ʻoku ou fie. Kuo ngangau hoku ʻulu. Kuo ʻosi hoku poto toutai. ʻOku ou tui kapau naʻe ʻikai ko. ʻOku ou tui pē he loto ʻo Pita naʻe pehē ange ʻe Pita, ʻosi hoku poto, ko e vale pē mo toe. ʻIkai te u ʻilo ko e hā ha meʻa ke toe fai. Kuo ʻosi e feinga. Ngaahi tekiniki kotoa mo e ngaahi pāteʻi kotoa naʻa ku faʻa fai ʻo maʻu ʻaki e ika, ʻikai maʻu ha meʻa ʻe taha. Kae lea ʻa Pita, pehē ange ʻe Pita, ka ʻi hoʻo meʻa te u fai pē. Talanoa ko ē tohi ʻa Mātiu, ko e talanoa ia ki he fononga e fekau ʻa Sīsū ke nau hoko ki he vaka ka nau ʻalu ki he tafaʻaki taha, tahi Kāleli. Nau fononga atu ko eni ʻi he pehē ko ʻene aʻu ko ē ki he loto mālie, fokifā kuo tō e fuʻu tuʻoni matangi. Pea ʻi he folofola, ʻoku ʻasi he folofola, naʻe hanga he ngaahi peau ʻo fakapūlouʻi ʻa e vaka ko eni ʻa e kau ako pea mo Sīsū. Ko e ʻomi e folofola ko eni kāinga kiate kitautolu he efiafi ko eni. ʻOku faingofua hoʻo kamata. Ko e fehuʻi te ke aʻu ki he tepi. ʻOku faingofua e fakaheka. Ko e fehuʻi te ke lava ʻo aʻu ki he tafaʻaki ʻe taha. Heka ko eni e kau ako, anga maheni nautolu ki vahaʻatahi ko ē. Naʻe nonga pē tahi, ka ʻi heʻenau aʻu ki he loto mālie ʻo e tahi, kuo tō e matangi. ʻOku pehē pē ʻetau teuaki atu ki heʻetau foʻou. ʻAmanaki ke tau say goodbye ki he 2014. Faingofua e fakahekeheka. Ke ʻilo ko e ngaahi ʻotoʻota, hangē pē ko ʻetau teu ō ki he keli. Takitaha lele kumi ʻene tēniti, kumi ʻene meʻakai, kumi hono vala. Teuteuʻi e ngaahi ʻotoʻota kehekehe. Ke maau, ke aʻu ki he feituʻu ʻoku fai ai e kemi, ʻoku ʻikai toe feleleʻaki takai hoko. Kuo ʻosi maau e meʻa kotoa. Ko e fehuʻi ʻoku ou ʻomi he efiafi ni, ko hai ʻoku ke fakaheka? Telia naʻa ke fekāmaki hono fakaheka e kato mo e meʻakai, ka ʻoku ou tala atu he efiafi ni, ko Sīsū ke heka ho vaka, ka ke aʻu ki he tafaʻaki ʻe taha. Tō e matangi ko eni, mahino ki he kau ako, te nau matuʻutāmaki he vaha. Kuo pau ke ngoto e vaka ia, ʻo hake pē au ʻi he loto vaka. Talamai ʻe he folofola, naʻe mohe pē ʻa Sīsū ʻi loto vaka, he taumuli. Mahino te ke fakaheka Sīsū. Ko e fehuʻi ʻe taha, ʻe ka nge tama ho tafaʻaki. Te ke manatuʻi e ʻi vaka Sīsū? Ko e taimi lahi ko ʻetau heka, ʻosi fakaheka pē ʻa Sīsū. Manatu ko ʻetau kole ha meʻa ki he ʻEiki ʻoku ne tali lotu. Pea kapau te ke kole ke nofo ʻi loto ho fāmili, ʻe nofo ʻi loto ho fāmili. Ka ko e fehuʻi, ko ʻene aʻu pē ko ē ki loto mālie e taʻu foʻou, te ke kei manatuʻi ʻa Sīsū ʻi loto ho fāmili? Pe ko e meʻa ni te ke sio pē koe ki siʻene toka, mo ʻene tofa, mo ʻene mohe ʻoku fai. Ka ke hanga pē koe ʻo fekuki pea mo e tēvolo ho loto fāmili, ʻoku ʻi ai ʻa Sīsū? ʻOku ou tala atu he efiafi ko eni, taimi pē ko ē naʻe manatuʻi ai ʻe he kau ako ʻoku mohe ʻa Sīsū, meʻa pē naʻa nau fai ko e fafanga ʻa Sīsū. Neongo e palopalema e fāmili, pea neongo e masiva e fāmili, neongo e ke ke ʻi ai ha meʻakai ʻe maʻu ke kai e fāmili, ka mou ʻilo ha meʻa, ʻe ifo pē meʻa kotoa. Ko e hā hono ʻuhinga? He ʻoku ʻi vaka Sīsū ia. Ko e meʻa pē ʻoku totonu ke ke fai ko e hanga, Sīsū, pau ʻene ʻosi ʻaupito. ʻOsi ʻaupito. Manavahē ʻa e ʻosi taha. Ko hono moʻoni ʻe tuʻu ʻa Sīsū, ʻa e siana tui vaivai ko koe. Ka ke tali ʻa e meʻa ʻoku ʻoatu kiate koe. He tala he folofola ko e ʻaho valokiʻi ko e ʻaho fakamoʻui. Tuʻu hake ʻa Sīsū ko eni ʻo pehē ange, Pita, hā e meʻa ʻoku vaivai pehē ai hoʻomou tui? Ko e feohi pē mo au, ka hā e meʻa ʻoku mou vaivai pehē ai? ʻIkai ke toe ʻilo ʻe he kau ako ko e hā e meʻa ke fai. Ka mou ʻilo ha meʻa, ne tuʻu pē ʻa Sīsū ʻo pehē ki he matangi, ʻoua ʻe momoi, ngū. Talamai ʻe he folofola naʻe nonga e meʻa kātoa. Ko e ngaahi afā mo e ngaahi saikolone ia ʻe tō ho fāmili, ʻoku ou tala atu, ko e tuʻu pē ʻa Sīsū ia ʻo hili hono nima ki ai, ʻoua ʻe momoi, ngū, ʻoku ou tala atu, tālolo e meʻa kātoa. Pea moʻoni e folofola, ko e toki fāmili fiefia ia ka ko e fāmili ʻoku ʻi ai ʻa Sīsū. Ko e kiʻi veesi manako ia ʻoku, he taimi kotoa pē ʻoku ou malanga, Saame 127 ko e veesi fakamuimui. Monūʻia ʻe toʻo fonu ʻene hōfangahanga. ʻOku ou fononga ʻaki ʻa e folofola ko eni, he ʻoku mahuʻinga e moʻui mateuteu. Kapau ʻoku ʻikai ke ke teuteu ʻe koe ho moʻui, ke ke heka ki he vaka ʻo e siasi, mo e vaka ho fāmili, ke teu ke ke folau ʻa e kamataʻanga ʻo e taʻu foʻou, ke ke feinga ki he ngataʻanga ʻo e taʻu foʻou. Seki ho hōfangahanga. Pea fonu ho hōfangahanga. Kapau ʻe fai ki he lau, ko e koloa pē ʻe toʻo ke fakafonu ʻaki ho hōfangahanga. Folofola ʻa e ʻEiki. Ko e folofola ʻa e ʻEiki. He ka ʻikai ʻa Sīsū, he ʻikai ke tau fonua ʻeku fononga. He ʻikai ke tau langa ʻeku folau. He ka ʻikai ʻa Sīsū, te u sio pē au ki he ʻaʻano ʻa e tokoua ko ē, mo ʻene siʻi fetakai he tā vaivaia, he ʻikai te u tokoni au. Ka he ʻoku maʻu ʻa Sīsū, fonu ʻeku hōfangahau, mahino te u mateuteu ʻeku moʻui ki he faingataʻa. ʻE hou e tahi, te u sio atu ki he tonga pē mai e tokoua ko ē, te u ala tokoni. Te u ala tokoni. Kiʻi fakakaukau ki he taʻu ko ē. Naʻe fēfē hoʻo heka he vaka siasi? Naʻe fēfē vaka ho fāmili? Naʻe lele hangatonu, pe naʻe lele hipihipi? Pea ʻoku aʻu mai ki he ʻaho ni, ki he efiafi ni, teuteu ki he taʻu foʻou, ʻoku ke kei fetakai pē koe he fuʻu foʻi afe ia ʻoku ʻalu ia, he hala ia ʻoku ʻikai ke tau ʻilo pe ʻoku ʻalu ki fē. Ko e efiafi eni ke fakatonutonu ai e vaka ho fāmili. Ko e efiafi eni ke fakatonutonu ai e vaka e siasi. Taimi lahi ʻoku tau lotu ki he ʻEiki ke haʻu ʻo hoko ko e ʻeikivaka. Ka ʻoku ou tala atu e moʻoni ko eni. He ʻikai hifo e ʻEiki ʻo ʻeikivaka. He ka ʻeikivaka e ʻEiki te ke fakapikopiko koe. ʻOku haʻu pē ʻEiki ʻo nofo ʻi loto vaka. Fakatātā ki he vaka siasi. Ko e ʻeikivaka ē, ʻa e faifekau pule. Ka ʻoku tuʻu tafaʻaki e ʻEiki ke fakatonutonu e lele vaka he taimi kotoa pē. Ke mahino pē ki he ʻEiki ʻoku tau ngāue pē. Manatuʻi ko e ke faha tafoki hake pē ʻo te mate leva pea te ʻalu ki hēvani. Pau ke ngāue ko ho sea ki hēvani. Pea pau ko e ke fie ngāue ko ho sea ki hēvani. Toki tumu ʻiate koe. Mahalo ko e toki fakaʻofa ia ka ko koe. Ko e mate kenukenu ka ko koe. Ha, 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 ha. Moʻui mateuteu ki he ʻEiki. ʻO maʻu e ʻEiki hoʻo moʻui, pea fonu ʻo hoʻo fangahau he taimi kotoa pē. Ko e mali naʻe fai ʻi Kena naʻe nounou ʻa e teuteu. Ka koeʻuhi he naʻe fai fakaafe kia Sīsū. Ko e tāpuaki ia e fāmili ko ē ʻi Kena. Ko e tāpuaki ia e mali. Ko e hā e tāpuaki? He ko Sīsū naʻe ʻi he mali. Naʻa nau fakaafeʻi, pe naʻa nau fakaheka ʻa e mahuʻinga taha. Ko Sīsū, ki he vaka ʻenau fāmili. Ko e fakaʻamu ia he efiafi ko eni kāinga, kiate koe pea mo au. Ngaahi tamai. Pau ʻosi e taʻu ko eni, mo heka ho fāmili ʻa koe he vaka, mo e ʻeikivaka pē ho fiki motuʻa, ngaahi tamai, fakatonutonu e moʻui. Ko koe ʻoku totonu ke tuku e foʻi. Tuku e ngaahi faʻē ke sio ki he fānau, mo e ngaahi meʻakai. Tuku ā ʻa e fekāmaki he veve ʻo māmani. Pau ko e fesikaleti mo e kava mālohi, ʻoku ne hanga fusi hoʻo moʻui. ʻOku ou tala atu, ko e meʻa ʻoku ke fai, ʻe tupu pē ho hako, te nau fai meʻa tatau. Ka ko e palopalema ʻe toe kovi ange ʻiate koe. Ko e meʻa ʻoku ou sio ki he fānau, ko e meʻa te nau fai. Heka ki he vaka, ke ke heka fakataha mo ho fāmili. ʻOku ou tui ko hotau funga vaka he ngaahi ʻaho ni, mo e ngaahi funga vaka kehe. Lahi ange heka ʻa e finemātuʻa ʻo ʻeikivaka, kae nofo pē mātuʻa ai. Mo heka fakataha. Fakapapauʻi e meʻa mahuʻinga taha ʻoku fakaheka ki vaka. Fakapapauʻi ʻoku ʻi ai ʻa Sīsū ho fāmili. Ka tō ha matangi he fononga, manatuʻi ko Sīsū ena naʻa ke fakaheka. Lea ki ai, tala ki ai, fafau ʻa Sīsū ke ʻā. ʻOua te ke feinga hoʻo poto fakaetangata. He ʻoku ou tala atu kiate koe, ka ke feinga hoʻo poto, te ke tō ʻi vahe. Fakaʻosi ʻaki ʻeku malanga he efiafi ko eni. Palōvepi vahe 5, vahe 3, veesi 5 mo e 6. Falala ki he ʻEiki kotoa ho loto. ʻOua te ke fakaongo pe te ke fakafalala ki he poto fakaetangata ʻoʻou. Fakaongo kiate ia ho hala fua pē. Pea te ne fakatonutonu ho ngaahi ʻalunga. Fakafetaʻi ki he ʻEiki.